Okay na po yun. Okay na po. Diyos marahay na aga sa inyo mga tugang, matindog po ang gabos, nasin po na niya to anubina para kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us.
In every need, let us come to you with humble trust. In all our doubts, perplexities, and temptations, in hours of loneliness, weariness, and trials, in the failure of our plans and hopes, in disappointments, troubles, and sorrows, when others fail us and your grace alone can assist us, when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, when our heart is cast down by failure, when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, when we feel impatient and our cross irritates us, always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Lamb of God who takes away the sins of the world, spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, hear us. Let us pray, O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, kamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob, an sa imong kabotan na atamanon kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, na mamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini, naglalauwigan tig-initan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, San Judas Tadeo. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang bukas.
Sa giraray Diyos marhay na aga sa indo mga tugang, an sa tuyang mga intensyones sa banal na Eucharistia, ngunya na aga, ipinapanungod sa mga kahagadan kan mga minasunod, pasasalamat, dulot ni Sara Imperial and family, Siring Manites, Madrid, igwa man special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, si Rosie Asupardo Cantara and family, igwa man special na kahagadan si Domingo Peñaflor and family, para man sa safe travel ni Mr. and Mrs. Jose Monte Jr. III, as in igwa man special na intensyon, si Josel Aceituno and family, para man sa safe travel as in approval kan visa ni Hermie Tison. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, dulot kan sa indang mga pamilya, Froilan ni Rosie Asupardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, Esther as in Leopoldo ni J. Ramirez, Rolando dulot ni Mila Cabre and family, Dexter ni Rosie Asupardo Cantara and family, ni Jose dulot ni Nilfali and family, sa kalag ni Jose Glenn as ni Jean dulot kan Vibar family, para kay Remo dulot kan Tuagnon family, kay Samuel dulot kan Sarong Anonymous, sa death anniversary ni Paulo dulot ni Tita D. Imperial and family, para man kay Honorato as in Evelyn dulot kan Lavares and Habulan families, kay Ray Joseph dulot ni Emmy Ribaya and family, sa kalag ni Apolonio, Eugenia, Hehino, sa gabos na kalag sa purgatorio dulot ni Salve Peña, kay John Riel dulot ni Christy, sa kalag ni Norma as in Angel dulot kan Matias family, sa kalag man ni Jose as in Nancy dulot kan Nas family, as in sa kalag ni Donato and Maria dulot ni Edna F. Domingiano and family, Edna Fe Domingiano and family.
Matinog po ang gabos, asin awiton yato, an awit sa pagpuon. Dilipon ng sa Diyos na sa pagtubos. Good morning po. Good morning. Sarong komunidad, kita po nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa kagurangnan sa ngaran ka Ama, kanaagi asin kana Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Lunes, mga ultimong aldaw ini hanggang sa aga kan ordinaryong panahon. Sa Miyerkules, formalmente kitang malaog sa panahon ni Kwaresma. Pinapaghurup-hurup kita kan sa tuyang attitude as in disposisyon sa tuya pong pagdulok sa mahal na Diyos. Nagahagad kita nin mga tanda, alagad ang tanda, yao na sa tahaw niya to. Mga tanda na dapat niya tong apresyaron, asin dapat niya tong patalubuon sa satuyang pagtubod. Sa aldaw man na ini, dahil ta Lunes, espesyal tang idinudolot ini sa pagtaong arang sa banal asin mahal na Santo Niño. Ang pagtubod na igwa kita, itinaos sa tuya bilang pisog. Minamaawot kan kagurangnan na ini magdakula asin magtalupo. Ngunyan midbidon ta na po an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay po kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasadan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibi kita, Diyos, ika na nagsasabing madanay sa mga pusong matanros sa sintunay, tuguti kami. Ulikan sa imong grasya na mabuhay na siring, na pinagkanigo mong mag-erok. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kantataramon, asin himateon yato, an enot na babasahon. Ginuno sa kapinunan kan surat ni Santiago. Hali ki Santiago, surugoon nin Diyos asin ni Jesucristo. Pataratara sa kagduang tribo na nasa dispersyon. Mga tugang ko, ikaugman nindo an magkaigwa kamo nin mga kasakitan. Aram nindo na an sa indong pagtubod,
Pinuprubaran, tanganing kamo maging matinios. Alagad, ang pagkamatinios, pabungahon nindo, tanganing kamo maging sagkap, asindainin pagkukulang. Kung igwa sa indo nin nagkakaipong kadunungan, hagado niya sa Diyos na matinao sa gabos na tao, asin itatao sa iya. Alagad, hagadon sa bilog na pagtubod, daing pag-alang-alang, ang nag-aalang-alang nakakabaing sa mga alon sa dagat na pinagkakawatan kandoros. Ang siring na tao na nalilibong asin dai aram kung ano ang gusto niya, dai dapat maglaom na ang kagurangnan matao sa iya nin anuman. Ipag-ugma kan tugang na dukha, kung siya iitaas, ipagpasalamat kan tugang na mayaman, kung siya iibaba, hulit ta sa kayamanan, agi sana, arog kan mga burak sa uma. Pagsirang kan aldaw, asin pag-init ka iyan, ang duot na aalang, asin ang burak na luluyos. Sa kagayunan ka iyan, napapara. Siring man ka iyan, ang mayaman, magagadan sa tahaw kan sa iyang kasibutan. Ang negosyo padagos, alagad siya nawawara. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mahira ka sa ko kagurangnan, asin mabubuhay ako. Mahera kasako kagurangnan, asin mabubuhay ako. Bago ako sinilutan, nalagalag ako. Alagad ngunyan, inuutob ko na an sa imong tataramon. Ika marahayon, asin maugayon. Tukduan sa ko an sa imong mga pagbuot. Mahera kasako kagurangnan, asin mabubuhay ako. Marahay ng gad na ako sinilutan. Hulitan nanodan ko an sa imong kabutan. Urog karahay sa sako an pagbuot mo. Kisa rinibong pirak, asin bulawan. Mahera kasako kagurangnan, asin mabubuhay ako. Aram ko kagurangnan na ang pagbuot mo matanos, asin susog sa imong pagkahirak, sinilutan mo ako. Maging karangahan kulugod ang sa imong pagkahirak, susog sa sinabi mo sa imong surugoon. Mahera kasako kagurangnan, asin mabubuhay ako. Matinugan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. O Diyos, nagkalamukan mo sa mga kataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangan, mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga Pariseo nagruluwas sa sinakipag-ulay kay Jesus bilang pagtukso sa iya, naghagad nin sarong tanda na hali sa langit. Si Jesus suminangos nin hararom, asin nagsabi, ta daw, taan mga tawong ini naghahagad nin sarong tanda. Totoo, sinasabi ko sa Indo, ang siring na mga tanda, ang siring na tawong niyan da itatawanin tanda. Binayaan sinda. Nagsakay giraray si Jesus pasiring sa ibong napangpang. Mga tugang, marahay na barata kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Minsan sa satuya pong pagpamibi o pagdulok sa mahal na Diyos, gari baga ang Diyos, gari sarong customer service hotline. Pag minapangadji kita gari baga sutig sa sabing, press 1 for the blessings. Press 2 for the miracles that we need. Press 3 for the signs na gusto tang mahiling. Mga tanda na hali sa satuyang kagurangan. Kasi minsan,
pagdaitulos, nasisimbag, at sa tuyang pangapudan sa mahal na Diyos, minaapil kita. Inasabi, pwedeng now na, ipadara mo na ining mga tanda, bendisyon, asin mga milagro na minamaot ko sa sakuyang buhay. Nga tugangan senaryo or eksena kan sa tuyang ebanghelyo ngunyan. Parehas lang God. Ining mga Pariseyos, nagdulok sa satuyang kakurangnan, tanganing maghagad, nintanda. Sabi sa description kan sa tuyang ebanghelyo, huminangos, ninhararom, ang satong kakurangan. Sa paghiling ko dahil sinabi digdig, naanggot sa inda si Kristo, kundi siguro nangibabaw sa pagmati nin pangihinayang. Kaya gusto sabihin sa inda kan sa tuyang kakurangan, you've been witnesses to the many miracles that I have performed now. Still, you are asking me for a sign. Naghahagad pa ka mo rin tanda despite the miracles that I have performed in your midst. So, gari panghihinayang, gari sarong magurang, na despite kad sa iyang ginibong karahayan sa iyang mga aki, kan pagkamot na sa iyang pinahiling, sa iyang mga aki, nagdulok man giraray sa iya so aki niya, asin naghapot, Mama, Papa, do you love me? Gari mo sampalingon. Pakatapos kung sakripisyuhan, napadakulaon ka. O, kang naghelang ka, day ako nangaturog. Nag-ataman sa imo, kunyan, hahaputon mo ako kung namuot ako sa imo. Arog po kay ining mga Pariseyos, asin mga eskribas. Kaya, an enot na paghurup-hurup sigurong magayon na mano dan tadigdi, enot sa gabos, na ang pagtubod po, bako ini arog kisarong magic show. Pag hinaganta, automatic, ihuhulog. Yan. Tawan mo ako nin marahin na agum. Yan, hulog hali sa langit. Kaya baga may mga tataramon kita, hulog ka ng langit. Yan. Ipasar mo ako sa board exam, ihuhulog hali sa langit. Tawan mo ako nin marahay na trabaho, ihuhulog hali sa langit. Bako arog po kayan ang pagtubod ta. It's not like a magic show. Naramdaman ko, may sarong lalaki kayo ito na naghagad din milagro. Halawig na panahon, nagkaigwanin drought, dahil pag-uran. Nangadji dahil ng lalaki na, Lord, sana ngaya mag-uran mo niya na aldaw. Pero pagluwas niya mo niya na aldaw, dahil nagdarang payong. Yan. Tapos sabi niya sa Diyos, mapasiguro ngaya ako, ipahiling mo ng umuran, saka ako madaranin payong. Nangyari mananggad sumilagrong tighagad niya, nagparauran na dahil siyang payong. Dahil siya preparado. Minsan naghahagad kita nin tanda, naghahagad kita nin milagro, pero bako man kitang ready sa responsibilidad na dara kaini milagro sa sato. So pangduwa, nariparo nindo, sabi digdi sa Ebanghelyo, binayaan sinda ni Kristo. Sa ultimong parte, pagkatapos na sabihin niya sa ida, daing tanda na itatao sa mga tao niya. Asin sosog sa Ebanghelyo, binayaan sinda, nagsakay giraray si Jesus pasiring sa ibong napangpang. Anong ibig sabihin kaini? Minsan, pag minahali, an sa tuyang kakurangnan, nagsisilensyo siya. Ibig sabihin kan sa iyang pagsilensyo, God's silence may mean or can be an answer. Tagusto niya, nasa sa iyang pagsilensyo, ang tao padagos na magtalubo sa iya ang pagtiwala, asin pagsarig sa kapangyarihan ni mahal na Diyos. In other words, tigahagad kayo ni sa tuya na maging patient
Asin padagos na magtiwala sa timing kan mahal na Diyos. Bako sa satuyang sadiring timing, kundi sa timing mismo kan satuyang kagurangnan. Jesus walking away teaches us that trust grows when we stop demanding and start waiting. Siya na ang bahala. Kaya ngunya na aldaw, dahil na kita magparahagad nin extra signs or tanda hali sa mahal na Diyos. Balikan ta daw itong mga pagkakataon asin panahon sa satuyang buhay na kung sain sa tahaw nin pagbalo, pinakusog kita kan mahal na Diyos. Sa tahaw kan mga problema, may pinadara siyang mga tao na magtabang sa satuya, tanganing magtao nin direksyon, asin kusog sa to. Balikan ta daw itong mga panahon na kung saan kita nag-akong tabang hali sa iya, sa tamang oras ng God na kung saan kaipuhan niya to an sa iyang tabang. Ining mga momentong ini, these are quiet moments na kung saan tigsasabi sa tuya ni Kristo, yao na ako, dai ka na magparahagad nin tanda, magtiwala ka lang sa sako. Sa ngaran ka nama, akit asin Espiritu Santo. Amen. Pag umawat ka ng ng Diyos, kapos na balikan sa iyo magkakaragdagang tanmining tinapay. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami ining pagdulot maglilig asin magbago sa mo, dangan magin burabod nin kabayadan na daing kasagkoran, para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaasan espiritu. mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Toong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, sa pagkamuot sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubon pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom hinahalat, an mamuraway niyang pagdatong, kaya kaibakan kabos na santos sa sinangeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asing daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo din kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pambanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon,
Nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi. Pagkuanya man kan kalis, sa sinsagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini. Taini ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero, siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Manyan mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama Niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nilsiring sa langit, an samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, burasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga Yesu kapanahonan. Kristo, ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya ko niya nahihira sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you. Peace. Kordero, Kordero kan kan Diyos. Diyos na nagpapara kan kasalan kan kinaaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban
tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinabantanda, kan dakulang pagkamuot nin Diyos sa kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. mamibi kita. Kagurangnan kaming nagkakaan, kan mga langit noon nakakanon, namimibi kami na danay kaming magmawot kainiman sana, na huli kaiyan kami tunay na nabubuhay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Sa aga po, ma-celebrar kita digdi sa parokya kang Chinese New Year. So alas 9:30 po, sa tuyang misa, alas 9:30 nin aga. So kung may panahon po kamo, magayon na sararo kita na mag-celebrar ka ini sa aga. So, nag-imbitar po kita nin padi, tanganing iyo ang mag-celebrar kan Santa Misa. Maluyaman ang mga padi, digti mag-inchik. So, kaya nag-import kita ng inchik na padi. Then, magkakaigwa kita sa daog kaya nin ancestral veneration. Then, sunod na aldaw po kayan, iyon na po ang Ash Wednesday. So, Miyerkules iyan. Ang Ash Wednesday po, Wednesday. Miyerkules. So, dahil man pwedeng maging Thursday. So, inimbitaran ko naman kamo. Ang schedule kan mga masses so regular masses, 6:45, 12:15, then 5:30. So, magpili na lang po kamo duman. Press 1 kung 6:45, press 2 kung 12:15. Kung 5:30,
press 3. Yan. So, maghirilingan po, gilaray kita. Salamat po. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahiherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. One day to this island says gift and implants God sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people, who hail you King forever. Pilipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Good morning po and thank you sa Indo Kapos.